Yecüc ve Mecüc, tarih boyunca merak edilen, dinler tarihinde karanlık bir yer tutan gizemli bir topluluk. Onlar, dünyaya kaos ve yıkım getirmiş, ardından aşılması imkansız bir setin ardına hapsedilmiş bir kavim olarak anlatılır. Ancak kim oldukları ve asıl amaçlarının ne olduğu hala bilinmiyor. Peki Yecüc ve Mecüc gerçekte kim? Onlarla yeryüzü arasına aşılması imkansız bir set kuracak kadar güçlü olan Zülkarneyn'in sırrı neydi? Yoksa bu anlatılanlar sadece birer mit mi? Ya da insanlığa yüzyıllardır verilen bir uyarı mı? Şimdi zamanda geriye doğru bir yolculuğa çıkalım ve bu büyük gizemi birlikte keşfedelim. Kur'an yalnızca bir kutsal kitap değil, aynı zamanda insanlık tarihine dair derin sırlar barındıran kadim bir kaynaktır. Ve bu kaynakta geçmişte yaşanmış olağanüstü bir hikayeden bahsedilir. Zülkarneyn ve Yecüc Mecüc'ün hikayesi. Kur'an'da Zülkarneyn, döneminin en güçlü ve adaletli hükümdarlarından biri olarak anlatılır. Ona yeryüzünde büyük bir iktidar ve bilgi verildiği belirtilir. Zülkarneyn, batıya doğru ilerlemiş ve güneşin battığı yere vardığında onu koyu ve çamurlu bir suyun içinde batarken bulmuştur. Bu anlatımın sembolik bir anlam taşıdığı düşünülür ve bazı yorumlara göre Batı medeniyetlerinin çöküşüne ya da yozlaşmasına işaret ettiği öne sürülür. Daha sonra doğuya yönelmiş ve yolculuğu sırasında farklı kavimlerle karşılaşmıştır. Bu yolculuklarından birinde iki dağ arasına sıkışmış bir topluluk onun karşısına çıkmış ve şöyle demiştir: "Ey Zülkarneyn, Yecüc ve Mecüc, yeryüzünde büyük bir bozgunculuk çıkarıyor. Eğer onlarla aramıza güçlü bir set yaparsan, sana bunun karşılığında bir bedel ödeyebiliriz." Ancak Zülkarneyn bu teklifi reddetmiş ve şu yanıtı vermiştir: "Rabbimin bana verdiği nimet, sizin sunduğunuzdan daha hayırlıdır. Ancak bana gücünüzle destek olun, ben de sizin için onların arasına sağlam bir engel inşa edeyim." Bunun üzerine iki dağ arasına demir ve bakırdan sağlam bir set inşa eder. Büyük ateşler yaktırarak demiri akkor haline getirir ve ardından erimiş bakır dökerek bu yapıyı güçlendirir. Bu set, Yecüc ve Mecüc'ün ne aşabileceği ne de delik açabileceği kadar sağlam bir engel haline gelir. Ancak Zülkarneyn, "Bu Rabbimin bir lütfudur. Ancak kıyamet vakti geldiğinde bu set yıkılacaktır" diyerek bu engelin sonsuza kadar dayanmayacağını vurgular. Kur'an'da Enbiya suresinde Yecüc ve Mecüc'ün gelecekte tekrar ortaya çıkacağına dair şu bilgi verilir: "Bir gün gelecek ve kıyametten hemen önce Allah'ın izniyle bu set yıkılacaktır." Hadislerde Yecüc ve Mecüc'ün her gün setliğin ardında kazı yaparak çıkmaya çalıştıkları anlatılır. Ancak her gece kazdıkları yer eski haline döner ve dışarı çıkamazlar. Nihayet Allah'ın belirlediği vakit geldiğinde Yecüc ve Mecüc kazdıkları seti aşmayı başaracak ve dünyaya yayılacaktır. İslami inanca göre seddin yıkılmasıyla birlikte Yecüc ve Mecüc büyük bir istilaya başlayacak ve kıyametin en büyük alametlerinden biri gerçekleşecektir. Onların olağanüstü bir nüfusa sahip olduğu, önlerine çıkan her şeyi tüketerek ilerledikleri rivayet edilir. Fil, deve, yabani hayvan, domuz ne bulurlarsa yer, hatta öldüklerinde kendi ölülerini bile tüketirler. Yecüc ve Mecüc'ün sayısının o kadar fazla olacağı söylenir ki, bir ucu Şam'da, diğer ucu Horasan'da olacak, büyük nehirleri ve Taberiye Gölü'nü tamamen kurutacaklardır. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın bir hutbesinde Yecüc ve Mecüc'ün geniş yüzlü, küçük gözlü, kumral saçlı ve kalın derili olduğu rivayet edilmiştir. Onların her tepeden dünyaya akın edeceği ve büyük bir kaos yaratacağı söylenmiştir. Daha sonra yeryüzündekileri öldürdük, şimdi de gökyüzündekilerle savaşalım diyerek oklarını gökyüzüne fırlatacaklar ve Allah onların oklarını kana bulanmış şekilde geri döndürecektir. Nevvas bin Seman el-Kilabi'nin rivayetine göre Resulullah Aleyhisselatu Vesselam şöyle buyurmuştur: "Allah, İsa'ya kullarımı Tur Dağı'na götür" diye vahyedecek. Çünkü onlarla savaşmaya kimsenin gücü yetmeyecektir. Meryem oğlu İsa ve müminler bu olaylar sırasında büyük bir kıtlık içinde kalacaklardır. Öyle ki bir öküz başı 100 dinardan daha değerli hale gelecektir. İsa ve müminler
Allah'a dua edecek ve bu duaya karşılık olarak Allah, Yecüc ve Mecüc'ün boyunlarına kurtçuklar musallat edecektir. Böylece bir anda topluca ölerek yok olacaklardır. Dünyaya büyük bir sessizlik çöktüğünde insanlar bu düşmana ne oldu diye soracak ancak kimse gidip kontrol etmeye cesaret edemeyecektir. Sonunda bir Müslüman şehit olmayı göze alarak gidecek ve Yecüc ve Mecüc'ün cesetlerinin dünyayı kapladığını, üst üste yığıldıklarını görecektir. Allah büyük kuşlar göndererek cesetleri uzak diyarlara taşıyacak, ardından büyük bir yağmur indirerek dünyayı temizleyecektir. Böylece Yecüc ve Mecüc'ün yeryüzündeki bozgunculuğu sona erecek ve kıyamet alametlerinden biri tamamlanmış olacaktır. Ancak burada asıl dikkat çeken soru şudur: madem Yecüc ve Mecüc Allah'ın kontrolünde bir topluluk, o zaman neden Zülkarneyn onları hapsetme gereği duydu? Bu sorunun cevabı yalnızca İslam kaynaklarında değil, diğer kutsal metinlerde de aranmalıdır. Çünkü Yecüc ve Mecüc anlatısı sadece Kur'an'la sınırlı değildir. Farklı dinlerde ve kültürlerde de yankı bulan bir olgu olup, zaman içinde farklı inanç sistemlerinde farklı şekillerde yorumlanmıştır. İncil ve Tevrat'ta Yecüc ve Mecüc, Gog ve Magog olarak anılır. Ezekiel'in kitabında bu kavimler yalnızca belirli bir milletin değil, tarihin farklı dönemlerinde insanlığı tehdit eden büyük bir gücün sembolü olarak tasvir edilir. Bu tür anlatılar, Yecüc ve Mecüc'ün gerçekten var olmuş bir topluluk mu, yoksa kıyametle ilişkilendirilen mitolojik bir kavram mı olduğu sorusunu gündeme getirir. Çünkü onların izlerine sadece İslam değil, Yahudi ve Hristiyan kutsal metinlerinde de rastlanır. Örneğin, Ezekiel'in kitabında Gog ve Magog, İsrail'e yönelik büyük bir saldırıya öncülük eden bir topluluk olarak anlatılır. Ezekiel'in 38. ve 39. bölümlerinde bu olay şu şekilde aktarılır. Ey Gog! Magog topraklarının hükümdarı, Roş, Meşek ve Tubal'ın önderi. İşte ben sana karşıyım. Seni geri çevireceğim, çenene çengeller takıp tüm ordunu atlarıyla, savaşçılarını, büyük ve küçük kalkanlarla donatılmış askerlerini sürükleyerek getireceğim. Sen uzun zaman sonra çağrılacaksın. Son yıllarda halkım İsrail'in topraklarına saldırmak üzere harekete geçeceksin. Onlar uzun süre viranede kalmış ancak artık güven içinde yaşamaktadırlar. Bu ayetler Gog ve Magog'un Tanrı'nın iradesiyle İsrail'e saldırdığı ancak yine Tanrı tarafından yok edildiği fikrini ortaya koymaktadır. Tarih boyunca Yahudiler, Hristiyanlar ve Müslümanlar bu anlatıyı kendi kutsal kitaplarındaki sınırlı bilgilerle birleştirerek dönemin düşman kavimleriyle özdeşleştirmiştir. Örneğin Orta Çağ'da Hristiyanlar Yecüc ve Mecüc'ü Moğollar olarak görmüştür. Müslüman dünyasında da özellikle Moğolların istilalarıyla birlikte bu kavim onlarla bağdaştırılmıştır. Ancak zamanla bu düşünce değişmiş, farklı dönemlerde farklı milletler bu anlatıya dahil edilmiştir. Bu da gösteriyor ki dini anlatılar yalnızca inançlarla değil, siyasetin şekillendirdiği algılarla da bağlantılıdır. Zaman içinde kimin tehdit olarak görüldüğü değiştikçe Yecüc ve Mecüc'ün kim olduğu algısı da değişmiştir. Fakat Yecüc ve Mecüc anlatısını yalnızca dini metinlerle değil, tarihsel kaynaklarla da incelemek gerekir. Milattan sonra 1. yüzyılda yaşamış tarihçi Josephus, büyük bir kralın Yecüc ve Mecüc ile savaştığını ve onları hapsettiğini anlatır. Ünlü İslam tarihçisi İbni Haldun da bu bilgileri kendi yazmalarında paylaşmıştır. Peki bu tarihi anlatılar bize ne söylüyor? Gerçekten de Yecüc ve Mecüc bir zamanlar var olmuş bir kavim miydi? Yoksa bu hikaye yalnızca sembolik bir anlatıdan mı ibaret? Bu soruların yanıtını ararken tarih boyunca bu kavmin kimlerle ilişkilendirildiğine bakmak önemli bir ipucu sunabilir. Özellikle büyük hükümdarların seferleri ve efsaneleriyle bu anlatının nasıl kesiştiğini görmek bize yeni bir bakış açısı kazandırabilir. Bu noktada karşımıza çıkan en dikkat çekici figürlerden biri Büyük İskender'dir. Onun adını duymayan yoktur. Kimilerine göre bir fatih, kimilerine göre bir deha, kimilerine göre ise yalnızca hırslı bir hükümdar. Milattan önce 336'da başlattığı büyük bir sefer sırasında Pers İmparatorluğunu yıkmış. Anadolu, Mısır ve Hindistan'ın kuzeyine kadar ilerlemişti. Ancak bu yolculuğu sırasında dikkat çeken bir nokta vardı. Daryal geçitleri. Burası İpek yolunun kilit noktalarından biriydi. Tarihçi Josephus'a göre Büyük İskender burada Gog ve Magog ile savaşmış
ve onları dünyayı istila etmekten alıkoymuştur. Peki bu gerçekten olmuş olabilir mi? Bölgedeki kalıntılar gerçekten de bir setin varlığını doğruluyor. Hatta bazı metal kalıntılarına rastlandığı biliniyor. Ancak bunun İskender'in eseri olduğuna dair kesin bir kanıt yok. Tarih boyunca anlatılanlarla gerçekler arasındaki çizgi hep bulanık olmuştur. İskender'in kendisini ilahi bir figür gibi sunması, tarihini daha da karmaşık hale getirmiştir. Seferlerine çıkmadan önce kendini Zeus'un oğlu ilan etmesi, Mısır'da Amon'un oğlu olarak kabul ettirmesi ve Persleri yendiğinde kutsal bir lider konumuna yükselmesi, onun yalnızca bir fatih değil, aynı zamanda bir stratejist olduğunu gösteriyor. Bu anlatılar zamanla din adamlarını ve tarihçileri etkilemiş, böylece İskender'le Zülkarneyn'in ilişkilendirilmesine yol açmıştır. Yahudi tarihçi Josephus, Tevrat'taki anlatıları İskender'in hikayesiyle birleştirmiş. Daha sonra İbni Haldun, Kur'an'da bahsedilen Zülkarneyn'i doğrudan Büyük İskender'le ilişkilendirmiştir. Ancak burada önemli bir gerçek var. Ne Yecüc ne de Mecüc gerçekten ortada yoktu. Anlatılanlar güçlü bir komutanın propagandası ve tarihçilerin yazılarıyla şekillenmişti. Peki tüm bunlar sadece bir mit mi? Eğer öyle olsaydı neden dünyanın dört bir yanında benzer hikayeler anlatılmıştı? Çünkü Yecüc ve Mecüc anlatıları İbrahim'i dinlerden çok önce de farklı medeniyetlerde var olmuştu. Bu anlatılar Tevrat'ın ortaya çıkmasıyla birlikte şekillenmiş ve Zülkarneyn'le Yecüc-Mecüc anlatısına dönüşmüştür. Ana tema hep aynıdır. Güçlü, boynuzlu bir savaşçı, yıkımı getiren kötülüğe karşı mücadele ve sonunda bir engelleme, bir hapsediş. Peki neden bu anlatılar kıyamet öncesi büyük bir yıkım, medeniyetleri altüst eden bir akın ve Tanrı'nın güçleriyle savaşan kahramanlar şeklinde evrildi? Eğer tüm bu efsaneler Mezopotamya mitlerinden türemişse büyük bir gerçeğe yaklaşıyoruz. Çünkü elimizde Yecüc ve Mecüc'ün kıyametle ilişkilendirilmesini açıklayabilecek güçlü bir bağlantı var. Ve bu bağlantı gelecekle ilgili bir kehanet değil, geçmişte yaşanmış büyük bir felaketin yankısı olabilir. Tarihin en büyük yıkımlarından biri olan Deniz Kavimleri felaketi. Milattan önce 13. yüzyılda insanlık tarihinin gördüğü en büyük çöküşlerden biri yaşandı. Bugün bile gizemini koruyan bu olay, Yecüc ve Mecüc efsanesinin temelini oluşturmuş olabilir. Eğer bu felaket gerçekten dini anlatıların temelindeyse, Yecüc ve Mecüc yalnızca kıyametle ilişkilendirilen bir kavim değil, çok daha eski bir yıkımın hafızası olabilir. İşte tam da bu noktada tarihin en büyük felaketlerinden birine daha yakından bakmamız gerekiyor. Gözünüzde canlandırın, o dönemde yaşıyorsunuz. Mısır, Asur, Hitit ya da Babil gibi büyük bir medeniyetin tam ortasındasınız. Günler sıradan akıp giderken bir sabah denizin ufkunda binlerce gemi beliriyor. Daha önce hiç görmediğiniz bu gemilerden 10 binlerce savaşçı iniyor. Demirden, silahları ve zırhlarıyla şehirlerinize giriyor, önlerine çıkan her şeyi yok ediyorlar. Kentleri yağmalayıp yakarak ilerliyor ve geldikleri gibi gizemli bir şekilde ortadan kayboluyorlar. Günümüz süper güçlerinden birinin, örneğin Amerika ya da Çin'in, kimliği bilinmeyen bir topluluk tarafından ansızın saldırıya uğrayarak haritadan silindiğini düşünün. Bu modern dünyada hayal bile edilemeyecek bir senaryo. Ancak milattan önce 13. yüzyılda bu tam olarak yaşandı. Ve 10 ila 15 yıl içinde Akdeniz çevresindeki medeniyetlerin büyük bölümü yok oldu. Firavun II. Ramses döneminde başlayan bu tehdit, Halep'i 3. Ramses zamanında gerçek bir felakete dönüştü. Medinet Habu kabartmalarında Mısır kıyılarına saldıran bu gizemli kavme karşı girişilen büyük savaşlar anlatılır. 3. Ramses'in onları püskürttüğü söylense de bu saldırılar Mısır'ı zayıflatmış ve takip eden yıllarda çöküşe sürüklemiştir. Hititler tamamen yıkılmış, Babil ağır yara almış, Yunanistan ve Anadolu kıyılarındaki güçlü kentler yerle bir olmuştur. Ege'nin büyük medeniyetlerinden Mikenler çökmüş, ticaret yolları parçalanmış, ekonomiler sarsılmıştır. Kıtlık başlamış, bilim, sanat ve felsefede en az 300 yıllık ilerleme kaybolmuştur. Bazı bölgelerde yazılı dil sistemleri bile unutulmuştur. İşte bu devasa yıkım tarihsel travmalara neden olmuştur. Eski tanrılara olan inanç sarsılmış, insanlık
yeni bir anlam arayışına girmiştir. Bu dönemin ardından tek tanrılı dinlerin yükseldiğini görüyoruz. Bir toplumun çöküşü, başka bir toplumun yükselişine zemin hazırlar. Peki bu olaylar kutsal kitaplarda nasıl yankı buldu? Daha önceki medeniyetlerde var olan çift boynuzlu kahraman, metal ve kaos mücadelesi kavramları deniz halklarının yarattığı yıkımla birleşince karşımıza net bir şekilde Zülkarneyn ve Yecüc Mecüc anlatısı çıkıyor. Bu halkın nereden gelip nereye gittiği belirsizdi. Tek yaptıkları akıl almaz sayılarıyla şehirleri basmak, her şeyi talan edip yok etmekti. O dönemin insanları için bu ne anlama gelirdi? Muhtemelen kıyamet bile demişlerdir. İşte kutsal kitaplar bu travmayı alıp bir kehanetle sentezledi. Geçmişte yaşanan bu korkunç istilalar, kıyamet öncesinde tekrar yaşanacak olaylar olarak tasvir edildi. Sapkın ve putperest görülen güçlü medeniyetlerin aniden ortaya çıkan gizemli bir kavim tarafından yok edilmesi, o çağın insanları için ilahi bir müdahale gibi görünebilir miydi? Günümüz tarihçileri, bu deniz halklarının iklim değişiklikleri ve kıtlık nedeniyle göç etmek zorunda kalan topluluklar olduğunu düşünüyor. Ancak bu açıklama oldukça yetersiz. Çünkü bu insanlar dönemin süper güçlerini bile alt edebilecek bir savaş organizasyonuna sahiptiler. Üstelik bunu farklı bölgelerde defalarca yapabildiler. Açlık çeken bir topluluğun böylesine güçlü bir askeri yapı oluşturması pek mümkün görünmüyor. Peki bu gizemli saldırganlar kimdi? Nereden gelip nereye gittiler? Bu soruların cevabı hala belirsiz. Ancak bu büyük yıkım ile semavi dinlerin oluşum süreci arasında doğrudan bir bağlantı var. Çünkü bu felaket ve tek tanrılı dinlerin ortaya çıkışı aynı dönemlere denk geliyor. Kim bilir? Belki bir gün bu teoriye dair daha somut kanıtlar bulunur. Ancak değişmeyen bir gerçek var. İnsanlık, çağlar boyunca kaos ve düzen arasındaki mücadeleyi anlatmaya devam etti. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.